Hey, hi mina Matilda ka ciao ke, ciao Bay, ciao Sigal, ciao Yeshe, ciao Chakalaka, ciao hinkwaswo kusuka la ka bungeni la ka xitachi wena misala mugana lonene FM nongonoko wa siku ra namuntlha wa lathela hi ye ya ku fodela wona twi hi ri karhi hi ku tisela vamhani va ndhavuko vomhani loko swi ta ka mbalelo swi ta ka cinelo swi ta ka bombelo i swi vona ka wena mingisela mugana lonene FM leswaku va hi ri karhi hi tlangela n'hweti ya hina ku nga n'hweti ya Ndzhati n'hweti ya hina ku nga n'hweti ya ndhavuko eka siku ra namuntlha ni ku tivisa kahle tipfuxeni xitachi kona kwala ka lathela mugana lonene FM makomba ndlela tiphini avuxeni mina Tshikisa Johanna Xirindza ka bungeni ka xitachi micini wa ndhavuko wa ka xitachi xo sungula ni xeweta vayingiseri na va ka munghana lonene na ku tsaka namuntlha loko va hi vhakelela kaya mina Tshikisa n'wana Makhete wa Nhlengani wa Mashamba wa Masele wa Mphuvane wa Nkoxolo wa Chumadzi wa Xipfula Marhole wa Xitsandza hi Matswele ndzhaku ka Tshava ya ka N'wamiringo ni Chakachaka N'wamagwenge hi va ka Peli kwa wa Tihavi ta Masingi loko hi ku tshungu hi ri mithombeni tshungu ta mi nyika risimu ra hina ra ndhavuko ra ncini wa ndhavuko. Ncini wa ndhavuko mi wu tivela kwini na? Ncini wa ndhavuko a wu tivo vakokwani va hi dyondzise ndhavuko wa Xitsonga lowu hi nga wu. Ncini wa ndhavuko mi wu tivela kwini na? Ncini wa ndhavuko a wu tivo vakokwani va hi dyondzise ndhavuko wa Xitsonga
igama ni tshikisa Joada Mkhavele lava nga ku vulavuleni sweswi. Ni xeweta va ka Munghana Lonene lava va nga hi vhakela eka siku ra namuntlha. Hi karhi hi ta mi nyika risimu ra Salani Salani. Hi mina Tshikisa N'wanhlengani. Ni ri n'wana Nhlengani wa Nkhankhani, Nkhankhani wa Makhovo, Makhovo wa Ximfani, Ximfani xa N'wadledlele. Ni ri N'wahon'wani Ntetani. Ni N'wamasaseka hi Ntlhambi. Loko va ku hon'wani va ku Nkomondo i xivongo xa ka hina xexo. Inkomu. Salani salani wa milela hinkwenu maxako. Salani salani wa milela hinkwenu maxako. Salani salani wa milela hinkwenu maxako. Salani salani wa milela hinkwenu maxaka. Iya ka xita xikwale kaya ka bunge. Salani salani wa milela hinkwenu maxako. Mina fambo iyakayo maxako. Salani salani wa milela hinkwenu maxako. Afambo iyakayo maxako. Salani salani wa milela hinkwenu maxaka. Iya ka xita xikwale kaya ka bunge. Salani salani wa milela hinkwenu maxako. Kabungeni ka xitatina iyakayo maxako. Salani salani wa milela hinkwenu maxako. Kabungeni ka xitati hi tshamako no maxako. Salani salani wa milela hinkwenu maxaka. Iya ka xita xikwale kaya ka bunge. Salani salani wa milela hinkwenu maxako. Bye bye iyakayo maxako. Salani salani wa milela hinkwenu maxako. Bye bye iyakayo maxako. Salani salani wa milela hinkwenu maxaka. Iya ka xita xikwale kaya ka bunge. Salani salani wa milela hinkwenu maxako. N'we maxaka ya mina hina iyakayo kabunge. Salani salani wa milela hinkwenu maxako. N'we maxaka ya hina iyakayo kabunge. Salani salani wa milela hinkwenu maxaka. Iya ka xita xikwale kaya ka bunge. Salani salani wa milela hinkwenu maxako. Kabungeni ka xitati hi tshamako no maxako. Salani salani wa milela
ka xitaji mi ta vona maxako kaya ka hina mananina ya kaya maxako loko mi lava ndhavuko mo hetela kaya maxako loko swi tsandza ku fika mi fona kunene maxako maxaka ya minoyi na ya kayo ka bunge maxaka ya inoyi na ya kayo ka bunge ka xitache hi tshama kono maxako ka xitache hi le kayo maxako mina Monyisa Jona Mukansi ni tshama kwala tikweni ra ka Bungeni. Namuntlha hi tsake ngopfu loko va ka Munghana Lonene va hi vhakerini. Hi tsakile swinene ni xeweta vayingiseri hinkwavo na vahaxi hinkwavo. Mina n'wana Safu wa Mzamani wa Zwati wa N'wankaxi wa Cangamele wa Xihendzwana. Mina ni mi tivisa risimu ni mi nyika risimu ra Hava tiva va ka Xitachi. Inkomu. Mina Elizabeth N'wanati wa Malenga wa Gunyula wa Maxakadzi wa Matotatu huku yo tata rihlelo ni karhi ni xeweta va ka Munghana Lonene hi ku tsaka hi moya hinkwawo ni karhi ni ta mi nyika risimu ra Tatana Zuma. Tihosi hinkwenu hina hi lava ku mi